3, 4. Kaç yıl oldu saymadım köyden geçeli, mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. arkadaşım eşşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şey. Arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çinli horoz kedilerle Dövüşüyor mu? sarı kız minik buzayı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyormuş. Uzun kulaklarını son bir kez salla, tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Sizde Arkadaşım eş, arkadaşım eş.